Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahiladzina Alhamdulillah. berkulubana binuri ma'rifati wal yakin. Wa adakhilna ma'al awliya'i wa Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabi Sayyidil Musalin Wa ala alihi wa sahbihi Rasulillahi ajma'in Faqal Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzubillahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim Hatta yatabayana lahum anna hulha wa fil abdi ayatul mukminin wa fi anfusikum afala tubsirun sadaqallahu Bapak Ibu, saudara-saudaraku dan anak-anak kami jamaah tauhid robbani yang dirahmati Allah Nilai suatu ibadah dan amal tidaklah diukur kepada besar atau kecilnya amal ibadah dan ketaatan yang kita kerjakan. Akan tetapi, nilai suatu amal itu terletak pada keikhlasan yang mengiringi amal tersebut. Itu artinya, sebesar apapun amal yang kita kerjakan, bila tidak ada ikhlas yang mengiringi amal tersebut, maka amal tersebut akan menjadi hampa dan sia-sia. Dan sekecil apapun bentuk amal ibadah dan ketaatan yang kita kerjakan Apabila ada ikhlas yang mengiringi amal tersebut Itulah bentuk amal ibadah yang diterima di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Maka disinilah Allah memberikan suatu kabar kepada hambanya Dari setiap amal ibadah ketaatan yang kita kerjakan itu wa maumiru Tidaklah aku perintahkan dirimu untuk beramal, untuk beribadah, melainkan amal dan ibadah yang kamu kerjakan itu benar-benar hanya ikhlas semata-mata untuk diriku seorang saja. Jadi kalau kita beramal, ditujukan kepada sesuatu yang lain selain Allah, maka sesuatu yang lain selain Allah itulah nanti yang akan menjadi sembahan kita, yang akan menjadi tuhan kita. Sedangkan Allah itu bagi dirinya hanyalah sebagai wasilah perantara untuk mendapatkan sesuatu yang Dia inginkan atau Dia hajarkan dari setiap amal ibadah yang Dia kerjakan. Maka amal yang demikian itu. Itu belum dikatakan namanya amal yang ikhlas. Amal yang ikhlas itu benar-benar tidak lagi tertuju kepada yang lain, hanya semata-mata untuk Allah seorang saja. Inilah komitmen seorang hamba yang telah mampu mengenal akan rahasia dirinya, bahwa Allah itulah hakikat sekalian amal. Allah itulah hakikat segala sesuatu dan Allah pula lah hakikat sekalian alam dan diri kita ini. Kalaulah Allah itu adalah hakikat sekalian alam, amal dan diri kita, maka tentunya semua hidup kita ini, ibadah yang kita kerjakan, amal yang kita perbuat, orientasinya itu adalah Allah. Tujuan akhirnya itu adalah Allah. Bukankah Allah mengatakan wa anna ila robikal muntaha? Sesungguhnya Allah itu, Rabbmu itu adalah akhir kesudahan daripada perjalanan hidupmu, akhir kesudahan amal. Itu tiada lain adalah Allah. Kalau Allah adalah akhir kesudahan hidup dan amal kita ini, maka disitulah komitmennya kita sebagai seorang mukmin yang telah mengenal akan Tuhannya, meitikotkan dan menjazamkan ke dalam batinnya, mengucap Inna solati wanosuki wa wamamati lillahi robbil alamin Sesungguhnya sholatku ibadahku hidup dan matiku hanya semata-mata hanya tertuju untuk Allah seorang saja jadi jangan sampai ibadah kita itu tertuju kepada yang lainnya tujukanlah kepada Allah itu kalau sudah ditujukan amal kita kepada Allah, itulah amal ibadah yang diterima. Itulah amal ibadah yang sah dalam pandangan Allah. Itu, maka ini yang mesti kita ambil ilmu dan pemahamannya, karena setiap kita ini akan berbeda-beda motivasi dari setiap amal yang dikerjakan tadi. Ustaz selalu katakan kepada Bapak Ibu dengan suatu kiasnya. Yang diungkapkan oleh orang-orang arifin dan arif bila. Kalau kita ingin meraih namanya akhirat. Maka dunia itu pasti akan ikut. Tapi kalau kita meraih dunia, maka akhirat itu pasti akan luput. Sekarang kita tingkatkan pemahaman kita. Siapa yang benar-benar ingin meraih Allah? Ingin menuju Allah, Allah itu adalah orientasi hidupnya dan setiap ibadah dan ketatan yang dia kerjakan. Dunia ikut akhirat pun juga ikut. Kenapa dunia ikut Akhirat juga ikut, karena Allah itulah sebenar-benarnya pemilik dunia dan pemilik akhirat. Allah itulah hakikat daripada dunia dan akhirat itu. Kalau Allah adalah hakikat dunia dan akhirat, pemilik dunia dan akhirat itu, maka siapa yang mendapatkan rahmat ridhonya Allah, maka Allah akan beri kepada dirinya itu kemuliaan dunia dan kemuliaan akhirat itu. Karena Allah, Pemilik dunia dan akhirat, kita tingkatkan lagi pemahaman kita: siapa yang mendapatkan Allah, siapa yang menuju Allah, siapa yang marahi Allah. Tujuannya supaya dia dapat kemuliaan dunia dan kemuliaan akhirat maka kemuliaan dunia dan akhirat itulah yang akan menjadi tuhannya dunia dan akhirat itulah yang akan menjadi sembahannya sedangkan Allah bagi dirinya hanyalah sebagai wasilah dan perantara untuk mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat ini yang disebut namanya batu licin Bapak Ibu di mana letaknya batu licinnya itu karena dia beribadah tadi itu bukan orientasinya Tuhan. Kalaulah orientasinya Tuhan, di balik orientasi itu, di balik tujuannya itu, ada udang di balik Ini yang diungkapkan dalam pandangan pemahaman tauhid, ada niat di dalam niat. Ini akan berbahaya. Karena Allah itu paham dan mengerti betul tentang rahasia yang tersimpan dan tersembunyi di dalam korbu kita ini. Wallahu ya'lamu ma'fiku lubikum. Allah mengetahui yang tersurat dan tersirat di dalam hati dan rahasia diri kita ini. Kalau Allah maha tahu dan maha mengerti apa yang tersurat dan tersirat dalam hati dan rahasia diri kita, maka ketika itulah sebenarnya hidup dan ibadah kita benar-benar tertuju hanya untuk Allah saja. Ilahi anta maksudi wariduka matlubi. Wahai Robku, engkaulah yang aku tuju dan ridhomu lah yang aku cari. Sehingga ibadah yang kita lakukan itu dengan komitmen yang seperti itu. Kita beribadah tidak ada lagi tawar-menawar dengan Allah. Jadi ibadah yang kita lakukan ini betul-betul ibadah yang orientasinya hanya Allah. Tujuan akhirnya adalah Allah. Kalaulah ibadah kita itu orientasinya Allah, tujuan akhirnya adalah Allah. Itu artinya setiap ibadah dan ketatan yang kita lakukan Bapak Ibu tidak ada lagi tawar-menawar. Tidak ada lagi bernegosiasi dengan Allah. Atau mengalas dengan Tuhan, mengalas. Dia tahu mengalir, apalagi melakukan intervensi dengan Tuhan. Intervensi itu apa maksudnya? Itu Pak Ridho. Coba <laughs> iya, intervensi bukan mendikte. Jangan kita beribadah, tuh melakukan intervensi, mendikte Tuhan mesti Allah yang mengikuti keinginan maunya kita. Kalau Allah yang mesti mengikuti maunya kita, Bapak Ibu, coba kita berpikir secara rasional dan normal. Siapa yang menjadi Tuhan dan siapa yang akan menjadi hamba lagi? Apakah Allah itu kita jadikan sebagai rob kita supaya dia bisa menjadi budak kita? Tuhan itu mesti melayani nafsu kita. Kalau kita jadikan Allah sebagai roh kita, untuk menjadi pelayan nafsu kita, budak kita. Ini berbahaya, Bapak Ibu. Jadi Tuhan ajalah kita lagi. Hah? Kalau kita ingin ngatur-ngatur Tuhan. Makanya kita mesti paham dan mengerti. Jangan kita mengaku hamba Allah, abdi Allah. Pati batin kita. Menjadi hamba nafsu dan hamba dunia. Mereka ingin menipu dan membohongi Allah. Dan orang-orang yang beriman, orang-orang yang kasar. Padahal kata Allah, mereka sudah tertipu dengan nafsu mereka sendiri. Namun mereka tidak memahami dan tidak menyadarinya kata Tuhan. Inilah orang yang tak di nantarang Bapak Ibu. Orang yang tak di nantarang ah kece Tuhan. Wa anna hum annahum Mereka mengira dan menyangka mereka telah melakukan amal yang terbaik di hadapan Allah. Padahal mereka tidak sadar, mereka sudah tertipu dengan amal dan nafsu mereka sendiri. Maka orang-orang yang tertipu, dengan nafsunya dengan amalnya di akhirat nanti kata Allah taubatnya mereka memikul peti yang besar di pundaknya dia mengira dan menyangka di dalam peti itu sudah terhimpun dan terkumpulnya seluruh amal-amalnya amal, amal salatnya amal puasanya amal zakatnya ha hajinya, amal hajinya amal-amal yang lain tapi ketika dibuka peti amal itu, dilihatnya rupanya debu semuanya. Hapus. Sirna Bapak Ibu. Ah, ini orang yang tertipu. Kalau kita sudah tertipu dengan diri kita tadi, dengan nafsu kita, dengan pikiran kita, kita merasa diri kita telah melakukan amal yang terbaik. maka kita akan menjadi orang yang rugi. Rugi di dunianya, rugi pula di akhiratnya. Lalu bagaimana supaya kita tidak rugi dunia dan akhirat Bapak Ibu? Maka luruskan niat kita. <tuh> Jangan ada niat di dalam niat. Betul-betul Allah itu adalah menjadi orientasi hidup kita. Allah itu adalah akhir kesudahan hidup kita ini. Jadi kalau Allah adalah akhir kesudahan hidup kita dan orientasi hidup kita, insya Allah kita akan mampu selalu istiqomah, berserah diri kepada Allah tuh zahid dan batin. Orang yang telah berserah diri kepada Allah zahid dan batin, bapak ibu, dia tidak akan pernah ragu dan bimbang dengan jaminan dan kemampuan Allah. Dia tidak pernah khawatir dengan janji Allah, karena Allah mengatakan kepada kita ini, Inna allaha la Sesungguhnya aku ini, kata Allah, tidak pernah memungkiri akan janjiku. Allah itu berkata, tidak pernah bohong, berjanji, tidak pernah mungkir. Apa buktinya? Allah katakan, Man amila solihan min al unsa wa huwa mu'min. Falah nuhiyan nahu hayatan tohiba, wala najazian nahum ajarohum bi makan wiyak malun. Siapa yang beramal soleh, dia telah mengenal aku, dia telah bermakrifat kepada aku, dia yakin aku ni robnya. Kemudian dia benar-benar beriman kepada aku. Tidak ragu dia dengan janji aku, kata Allah. Apakah yang beramal soleh itu? Laki-laki kah atau perempuankah? Kalau dia tidak bimbang dengan jaminan aku, tidak ragu dia dengan janji aku. Maka akan aku berikan kehidupan yang lebih baik kepada dirinya dari kehidupan sebelumnya, kata Allah. Allah mudahkan lisan kita ini untuk berzikir dan mengingat akan dirinya. Allah jadikan hati kita ini untuk bermahabbah, rindu, cinta, dan bermanja-manja dengan dirinya. Sehingga hati kita ini, rohani kita ini, mampu merasakan di dalam dekapan kandungan rahman dan rahimnya Tuhan itu. Sehingga tidak berjarak lagi kita dengan Tuhan itu. Sudah hidup kesadaran Tuhan di dalam hati dan rohani kita ini. Maka ketika itu Allah katakan apa? Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani makanu ya Aku pasti akan memberikan balasan yang terbaik dari setiap amal yang dia kerjakan, kata Tuhan. Itu artinya Bapak Ibu. Allah tetap memberikan yang terbaik untuk hambanya. Walaupun hamba itu ada amalnya yang cacat, ada amalnya yang kurang, ada amalnya yang cacat. Dan setiap amal yang dia kerjakan. Namun karena aku rahman dan rahim. Cinta dan kasih sayang aku melebihi cinta dan kasih sayangnya dia terhadap dirinya. Walaupun amalnya tidak cukup. Untuk masuk ke dalam rahmat sorga aku, kata Allah. Maka aku masukkan juga dia ke dalam sorga aku itu. Aku masukkan juga dia di dalam janaku. Itu kena rahmat, cinta dan kasih sayang aku kepada dirinya. Berarti kita masuk surga itu bukanlah karena amal kita, Bapak Ibu. Kalau kita masuk surga karena amal kita, amal kita ini banyak cacat, aib, dan kurangnya, Bapak Ibu. Tak sebanding, tak sepadan, syukur kita, taatnya kita dengan nilai surga itu, Bapak Ibu. Maka ini yang diutarakan oleh Baginda Rasul kepada kita ini. la ahadukum amalul jannah wala yajiru minan nar wala minallah Tidaklah salah seorang di antara kalian bisa masuk surga kena amal-amalnya dan tidak pula di antara kalian bisa lepas daripada azab sisa neraka juga kena amal-amalnya wala anak jangankan amalmu jangankan ibadahmu Jangankan wiritanmu, amalku, ibadahku, wiritan aku juga tidak mampu menjamin aku ini bisa masuk surga dan lepas daripada ajab sisa neraka. Il